trouvé au fond des rivières, de la naissance de ses doigts au contact des aspérités. Il se souvient des brèches faites, de tous les tressautements dans la cadence des jours, et de ce jour d'hiver où il s'était réveillé nu, avec en tête cette certitude. Je veux n'être qu'un doigt. Et cette image encore, il y a 10 ans peut-être, Luigi qui avait retourné son manteau et courait autour du parc, la doublure jaune. Être une forêt de doigts. Ils s'embrassent et se sentent appartenir subitement à une petite cavité. Une couleuvre passe et disparaît dans le sol. Ils lèvent leur tête, la montagne, lui, par solitude. Tom dit, « Si tu es là, à m'attendre, à me regarder, venir à la nage, je suis le lac. Toutes les fois où tu manques, je ne suis qu'un nageur qui traverse un lac. » À l'extrémité de la route, le phare disparaît, un animal se lève et s'allonge dans l'aube horizontale. Ils sont ensemble sur la moto, montent vers les hauteurs. Regardez un autre jour qui commence. Univers, ciel, poisson et lac. Se pencher l'un dans l'autre. Seul le bleu reste, comme une question. Tremplin aura bien marché, j'ai un deuxième recueil qui va être publié aux éditions du Cygne là, sur la fin d'année. J'ai ouvert un des poèmes centraux de ce recueil, qui est un texte que j'aime bien, qui avait été publié d'ailleurs à l'époque, je ne sais plus dans quelle revue. Il a changé de nom plusieurs fois, mais finalement il s'appelle Le Poème. Bondissant sur une mer qui tremble, il rajeunissait les flots de son regard sombre. Fini de patauger, de manger le sable, c'était un explorateur de subconscient. Dans son baluchon léger, il transportait un quignon de rêve et une gourde vide. Il y avait aussi 2-3 cigarettes sales qu'un peu de sel marin ne défrayait pas. Là-haut, sur l'horizon, le soleil le saluait, battu par la mer, rompu par la tempête. Il sifflait dans un fracassement sourd, dont les formes avaient des figures de visage. Il ne se souciait plus des îles ni des bateaux, que son esquisse au fortuit hasard croisait parfois. Le vent seul meilleur, impeccable, chantait dans son manteau cinglant. Quoi d'autre? Une ligne de pêche flottait dans son sillage, et le reste n'avait plus aucune importance. Des idées légères qui frémissaient, mains cagnées, plaisir de sentir ces forces qui le subjuguaient. La nature de ces mots était son vague de l'âme. La nature l'ignorait. Ces mots ne venaient plus. Que de pâles soupirs, que de profonds râles, parce que sans dormir, il tirait ses boutes. Aventurier de vide, beau comme Amphion, guerrier de son mythe, homme de son vivant, la mer de son côté, lui, esquille volant dessus, chacun sa route, croyant vaincre son temps. Laissant après lui des soupirants amours, les ports et les refuges ne l'intéressaient plus. Seuls comptaient les vides, ô des aspérités, que les dieux de la mer noyaient dans ses yeux. La mer survécut, répéta que sa disparition était une mélodie comme on en cloue dans l'écume, comme un poème rencardé dans son cœur, un théâtre engourdi du froid de son tombeau. De vieux rêves coulaient sur moi. J'étais allongé dans un lit, peu fatigué, mais sans désespoir. Ce n'était pas une grave maladie, même si, par précaution, on m'avait fait retirer tous les oreillers. Ainsi, jour comme nuit, je restais libre, mais plombé, tandis qu'à mon chevet, un éreintant balai de visiteurs se précipitait pour égayer mon délassement. Votre santé en priorité, me soutenait-on. J'exultais. Une colère réfrénée me faisait baver cependant que tout restait figé, palpable. Je sens du vide en moi, mais pas d'énergie. Le chien me regardait souvent, et j'ignore encore le but de sa présence à mes côtés. Il dort. Je vous montre le recueil. Là, pour le coup, c'est Claude qui lira un texte. Alors, Laurent Bouisset, les illustrations sont d'Annabelle Cernin-Montoya. C'est des photos la plupart du temps. Pareil, oui, c'est un jeune auteur, c'est son premier recueil. Il est natif de Lyon, il vit à Marseille. Et je dirais que le truc de Laurent, c'est vraiment...
il fait beaucoup de lectures performances. Et vous pouvez, si vous êtes curieux, aller écouter sur YouTube certaines de ses lectures. Et il a du coffre. Il n'est pas très grand, mais il a du coffre. Hein. Ça envoie, quoi. Donc voilà, c'est son premier recueil. Alors je pense qu'il va publier sans doute l'année prochaine un nouveau recueil chez un autre éditeur. Et vous étiez ensemble, Samuel Steiner, Patrick Moitavan, Laurent Bussier, à Casa Colorada à Marseille. Oui, début d'année. C'était cette année. Et puis je vais le retrouver la semaine prochaine, Laurent, avec Chloé. On va faire une lecture à 3 à Lyon. Quoi. Et puis il est aussi, je crois... Et là, Fuego, qui c'est qui anime ça? C'est lui. Oui, justement, si vous allez voir, vous avez effectivement, c'est un blogspot. Très riche. Une connaissance de cette poésie-là importante. Oui. Ben, je te laisse la parole. Alors, juste une phrase de lui, j'ai trouvé comme ça. Imaginez quelle déception si en cherchant Dieu, on le trouvait. Extrait de Dévore l'attente de Laurent Buissé, Flore rugosa. Voudrais parler d'une fleur rugueuse, voudrais parler de son insistance acharnée à pousser loin des yeux. Dans vieux tas de la terre, la pire, sur versant maltraité de l'île Aphone, ou source morte, où tardent tant les pluies à rire, que les rires meurent. Parler d'une fleur rugueuse sans mentionner ce qu'elle cherche à nous dire, sans traquer les symboles inscrits au creux de son pistil, que soit pensé simplement ce qu'elle fait. Concrètement, dans les cailloux, et par cet acte-là précis, bouscule, comme refrain d'agonie très lourd, éparpillé sans les penser par notre air morne, rude et doux persister, comme elle, comme la fleur rugueuse, a proclamé l'ébranlement de poids arrivé par cet acte pur, cet acte d'insistance adressé à la seule rocaille. Dans cauchemar de coups de pied, d'un soleil sans recours à la pitié, qui, sur les pétales, frappe encore à vif, frappe et malmène de ses cris la tige. Mais peut-il parvenir à crever l'acte ferme, l'acte effarant de vie dressé, qu'un nombre grand d'âmes gâtées mépriserait sans pudeur? Oui, le sait bien, le sait que trop, que le gras réuni des ogres politiques répudie volontiers des feux si tendres. Voudrait oublier tout cela un peu, voudrait calmement regarder ses feuilles, voudrait calmement regarder la texture de ces feuilles gorgées d'envie, à nous flinguer sur le champ d'être un homme, si ne nous vient le vœu d'en discerner le pouls une heure. Si n'allons faire sujet de nos survies, l'obligation d'en prolonger l'écho plus loin, beaucoup plus loin que nos seules vies, et cela même, un nombre de nuits si dément que le temps de parler de nous, de déplier en quarts encore nos plaies d'esthète, se serait vu couler déjà râpé par la sombre beauté d'un filet d'eau versé à midi sur ces pierres brûlantes. Écrit à Marseille cet été, dans l'été 2014. Compère de Marcy. Alors vous voyez comme quoi tout peut arriver. Elle m'a envoyé, la première fois qu'elle m'a envoyé des textes dans Traction Brabant, j'en ai refusé un. Enfin, elle m'en a envoyé un. Elle m'en a envoyé plusieurs et il y en a un, j'en voulais aucun parce que je trouvais que c'était pas, pour moi, suffisamment bien écrit. Puis finalement, on s'est mis d'accord sur une version, mais après correction, tout ça, ce qui est rare. Hein. Et donc, voilà. Et j'aurais jamais cru que 2 ans plus tard, je l'éditerais, quoi. Ça, mais Muriel, c'est quelqu'un qui écrit énormément et qui, d'un seul coup, s'est mis à publier. Et là, même ce recueil-là, Trash Fragilité, n'est pas le premier. Hein.
Mais depuis, je pense qu'on n'est pas loin de 10 recueils publiés en 4 ans, je dirais, des choses comme ça. Donc ça a été quand même assez vite. Donc, Trash Fragilité, Muriel Compère de Marcy, les images sont de Didier Mélic. Bon, elle vit dans l'Oise, elle vit au-dessus de Paris. Voilà. Donc, Dom, tu vas nous lire un de ces textes. Oui, c'est un petit extrait que j'avais sélectionné sur Le bordel des poètes. Oui, tout à fait, voilà. C'est un extrait de Trash Fragilité. Cette façon de créer la nuit en plein jour donne à voir des repères en images de fuite absents des répertoires, donne à voir un abcès éclos de la veilleuse des mots doux bruit, larmes végétales au sang des roses plus forts qu'épines noires et blessures d'églantine, la chanson de l'arbre. Émission murmurée au velours du dortoir, des trémières refermées où discrètement bourdonne la chanson de l'arbre. À peine le silence reverdit que ces boches sont bleues d'outre végétales passées au peigne fin du noir le plus épais pour que résonne la chanson de l'arbre. Suit la ligne d'altitude et grave à pic l'insigne mystère des arbres jusqu'à sourdre bac et ongles. Sous les désirs, sous le sous-bois du désir, tu verras le tronc gratté sous la sève remplir à la régalade le gosier à sel ensanglanté du noir et rouge des épêches jusqu'au cœur de l'écorce, jusqu'à la chanson de l'arbre.